Kita akan review truk ya, remote control 1:16. Ini mereknya Pinzan. Nah, ini military truck. 1:16. Nah, ini tipe yang ini nah tuh. Tipe yang ini yang warna abu-abu. Oke, 6011. Ini baterai charger ya. Nah, ini di dalamnya buku manual, masih bahasa Inggris ya. Ini ada, nah ini deh, ini remote control. Coba lihat ini mbak, nah ini chargernya dapat juga. Ini dia pakai per ini ya, modelnya kayak truk beneran nih. Ini shock breakernya nih. Nah, ini mobilnya. Nah, ada tampilan depannya ini. Oh, ada lampunya LED ya. Detailnya wow, bagus detailnya. Nanti ada setirnya juga. Ini untuk tempat baterai di kap mesin, dibuka aja. Ini bagian bawah ini, oh gardan ya, on off nya di sini. Nah, ini udah pasang baterai, udah on, lampunya kedip-kedip gini. Ini nunggu connect ke remote. Ini remote-nya. Dua baterainya sudah terpasang. Nah, ini hidupkan, nanti lampunya kedip. Kita cek dulu beloknya. Ini lampunya nyala ya, dia kalau belok, kalau kita, nah begitu. Kalau mundur, oh kalau kita suruh maju atau mundur dia nyala lampunya. Bannya muter ya, 4-4-nya tuh. Keren.